Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube Sapronimoto. Salam Jazbul. Oke teman-teman, kali ini saya mau memperbaiki kulkas 2 pintu ukuran jumbo. Ini tingginya sekitar 180 cm. Kulkas ini tipe digital inverter dengan merek Samsung. Kerusakan pada kulkas ini, kulkasnya mati total, jadi nggak bisa dingin sama sekali. Oke, biar nggak lama kita langsung cek aja. Ini indikator suhunya mati. Sekarang kita cek ke pintu dalam bagian atas. Ini lampunya mati. Fan evapnya mati. Coba sekarang cek ke pintu bagian bawah. Nah, ini sama, pintu bagian bawah juga lampunya mati. Sekarang saya mau cek bagian mesinnya. Oke, ini dia mesinnya. Ini mesinnya sama sekali nggak ada getaran. Sama, mesinnya mati. Oke teman-teman, berarti masalahnya ada di bagian sini. Nah, ini di dalam sini ada modul inverter dan kontrolnya. Oke, ini mau saya coba cek dulu. Sebelum dibongkar jangan lupa powernya dicabut dulu. Ini dia modulnya, ada dua. Yang ini modul inverter, dan yang ini modul kontrolnya. Nah, di modul inverter ini ada lampu indikator. Ini lampu indikator, saya fokusin dulu. Ini lampu indikator untuk tanda bahwa kompresor nyala. Nah, ini kabel ke kompresor. Kabel UVW. Ini yang ke kompresor ya teman-teman. Sekarang saya mau coba nyalakan lagi. Sekarang kita tunggu. Lampu indikator ini harusnya nyala ya teman-teman. Oke, sepertinya tidak ada tanda-tanda kehidupan. Coba saya mau cek pakai tang ampere, kabel yang ke kompresornya. Ampernya 0. Oke, sekarang saya cabut dulu powernya. Karena kulkas ini rusaknya mati total, jadi kemungkinan kerusakannya ada di sebelah sini ya teman-teman, di modul kontrolnya. Oke, kalau saya cek, dilihat di sini, ini nggak ada yang gosong ya. Nih, elko-nya masih bagus, nggak ada yang gelembung. IC-nya nggak ada yang gosong, dioda. Nah, elko sini juga bagus.
Cek lagi sebelah sini, ini nggak ada yang gosong sama sekali. Jadi ini mau saya coba bongkar dulu. Saya cek lebih lanjut. Oke, PCB sudah saya bongkar. Untuk kerusakan mati total biasanya itu ada di bagian sebelah sini, bagian regulator atau power supply-nya ya teman-teman. Nah, ini dia, kita cek bagian belakangnya ini. Ini dioda. Nah, ini IC. Nah, biasanya kerusakan mati total itu disebabkan oleh dioda dan IC ini ya. Nah, ini mau coba saya cek IC ini kemungkinan rusak atau dioda ini. Oke, saya coba yang paling mudah dulu. Saya coba ganti diodanya dulu ya teman-teman. Oke teman-teman, dioda sudah saya ganti. Ini sudah saya ganti dengan yang baru. Sekarang mau saya coba tes dulu. Kalau misalkan ini tidak berhasil, kemungkinan IC ini mati. Jadi saya mau coba tes dulu. Oke, soket kabel sudah terpasang, semua rapi. Sekarang saya mau coba tes nyalakan dulu. Kita lihat bagaimana hasilnya. Kita tunggu. Oke teman-teman, ini dia lampu indikatornya sudah nyala. Berarti ini berhasil ya. Sekarang saya coba cek ampernya. Oke, ini dia ada 0,4 ampere. Lampu indikator masih nyala. Sekarang saya cek ke bagian mesinnya. Nah, ini mesinnya ada getaran. Ini hidup mesinnya. Oke teman-teman, untuk mesinnya sudah nyala. Sekarang saya mau cek ke bagian depan kulkasnya. Nah, ini dia lampu indikatornya nyala. Sekarang cek bagian dalam. Oke, ini dia lampunya nyala. Fan evap sudah nyala. Sekarang cek pintu bagian bawah. Nah, ini lampunya nyala. Ini sudah mulai dingin. Mantap. Sekarang saya mau coba tes tombolnya. Nah, ini normal ya teman-teman. Oke, kulkasnya sudah kembali normal. Mantap. Sekarang saya mau rapikan kembali cover modul inverternya. Oke, cover modul inverter sudah saya pasang kembali. Saya mau coba cek lagi. Ini mesinnya sudah mulai panas. Pipanya juga sudah mulai anget ya. Ini filternya juga sudah mulai anget.
Sekarang mau cek lagi ke bagian depan. Oke, lampu indikator suhunya masih nyala normal. Coba saya tes lagi. Oke, masih normal. Sekarang coba cek lagi ke bagian dalam. EPAP-nya sudah mulai dingin. Tipe kulkasnya Samsung Digital Inverter. Oke teman-teman, perbaikan kulkas Samsung Digital Inverter 2 pintu ini sudah selesai. Kulkas sudah kembali normal. Buat kalian yang belum subscribe channel ini, silahkan di subscribe agar channel ini dapat terus berkembang dan bisa memberikan banyak manfaat. Cukup sekian dari saya. Wassalamualaikum, salam Jazbul.